Hola chicos y chicas, yo soy Sheila. Y yo soy Mía. Y hoy vamos a hacer slime. Bueno, lo único que necesito es un huevo, una cuchara, un recipiente, detergente, el que tengan. No, solo tiene que ser de la marca Ala o la marca Tao. Que aquí en nuestro lugar donde vivimos no la venden. Y ¿cuál? Blanca, sí o sí blanca, no tiene que ser transparente. O puede ser pegamento, cualquier cosa. Porque vamos a necesitar poquito. Primero vamos a echar huevo, pero solo la parte así transparente. Vamos a hacer así huequito y ahí va a ir saliendo solo la parte transparente. Pero no se escuchen esos ruidos. Esta puerta. Es una puerta que falta hecho de aceite. Que baje y baje, baje y que baje. Uy, tiene bastante claro. Con 20 solo en la parte transparente, que es como la clara. Ahí está, porque está cayendo. ¿Cuál te lo voy a poner? Ven, ya tenemos. ¿Qué? No pases. Déjame mezclar. Tú quieres, le puedes echar un poco de color. Sí. Pero mira, ¿qué tengo? Revolverlo. Perdón por mi tos, es que estoy enferma. Ahí está mi prima buscando los colores. Porque somos primas, porque mi papá es hermano de su mamá. Hace mucho ruido. Perdón por eso. Es que estamos buscando las témperas colorantes. Bueno, ahí viene ella. Bueno, yo voy a usar este amarillo que no sé si tienen. Por eso traes por las dudas doy. No sé si tienen los dos. Si no tienen, no sé lo que vamos a hacer. Sí tiene. ¿O no? Y búscate otro color. Espera. Fíjate en el otro. Sí, pero no es tanto. Tapalo. Vamos a ver un color más fuerte. No somos de los colores así claros. Acá es. Todo así en nuestro pueblo. Acá vivimos en Argentina. Sí. Argentina, Córdoba. No sé si yo. De Córdoba. Sí. Les decimos que vengan para acá porque Es súper tranquilo acá. ¿Cierto? sí. Bueno, acá ya estamos grabando este atardecer. Está haciéndose de noche. Sí. Nos encantará este color. Nuestro color amarillo es nuestro color favorito. El color amarillo es el favorito. Porque sí,
Nos Porque encanta. Es como... Es porque es el color del sol y nosotros amamos el sol. Sí, no. Y nos encanta la noche. La noche y el día. Sí, Los pero dos, más la noche. porque la noche se duerme. No, la noche es como que donde hay más fiesta. Sí. Ay, bueno, pero para acá en febrero, el 29, acá el 29 de febrero en Los Cerillos es el carnaval. Se Sí. viene el carnaval. El 29 de febrero acá. Va a estar re bueno, siempre traen a Muchas personas. y muchas otros- comparsas. Ujú. O dime, ¿cómo le dice usted a las bandas esas? Sí, no sé. Bueno. Y también hay elección de reina, reinita, Rey y reyecito. No. Y no es 10. Y se usa mejor, se elige también mejor comparsa, Y mejor batucada y mejor baile. mejor vestuario también, sí. Y mejor baile, porque, por ejemplo, de los brasileños son distintos bailes. Sí. Y de los de Río y de San José son de un paso para adelante y otro para atrás. Así. Bueno, ahora, le vamos a echar Plástico. plástico la blanca. Solo un poquito, ¿ven? Solo ese poquito. Ay, espera, ya voy a hacer más. Solo un poquito. Ay, no se puede ver tan bien. Perdón si no vieron más porque no es tan hondo El plato. el plato. O sea, no es hondo. Ella es mi mejor prima. ¿Ven ahí? No sé si puede ver. Era un poquito, no plástico. Solo era un poquito. Seguía hablando de lo que estabas hablando. Bueno, ¿de qué estás hablando? De la prima. Bueno, es mi mejor prima. Y voy a preguntar a su padre si... Podemos tener un canal de YouTube, pero no de hacer slime, de aventuras, ir a nadar, a río, a todo. Y si podemos, en los carnavales de este año vamos a grabar. Sí, y ahí bailamos nosotras. Ay, sí. Y chico, va a ser el mejor video que vamos a hacer. Es cuando yo tengo que salir en el desfile de reinita de la primavera. Pero tienes que desfilar y la mejor que desfile se gana mucho, como 2.500 pesos. ¿Cuánto era? Sí, la reinita se gana 5.000. 5.200. 5.500, creo, 5.200. Sí, y la reina se ganaba 10.000 por ahí. Más plata que nosotros. Y los reyes de la misma plata que la reina. Bueno, este color quedó un poco claro. amarillo. Malo acá. Pero así arriba, sí. Guarda, tenelo así cortado. ¿Ven? Está líquido todavía porque hay que llevarlo a la nevera.